Man 2 semana ya y cuantos días ya lang. El entierra ya con el víctima del hold up na Guadalupe Bridge na Mandaluyong. Pero como no hay pa siyempre justicia, el ya beneficia el familia Gonzales de Guisao. Este aga, el news team ya anda visita con el familia na di la casa, donde apone con el resto del depunto call center agent para mira el situación del familia. Na entrevista con el mayor hermana, si Jean Gonzales. Ele habla, kaya pwede kanila llama el investigador desde PNP na Mandaluyong, pero no hay buena noticia y alega kanila. Sabi kasi kahapon sa akin ng PNP, sabi niya continuous pa rin daw po yung paghahanap nila. Habang hindi pa raw na kikita o nakilala yung bumaril sa kapatid ko. Asigun con el hermano mayor del víctima, quien trabaja como un guardia también na Manila. No quiere ya era ela bira otra vez para na Manila, para manjunto ya lang ibisya con su nana itata aquí na ciudad. Pero necesita asigun este para pwede lang ayuda sostener con el su mayores aquí. Si dali era conmigo ayuda sir, aquel yung trabaho na kilo Zamboanga, si dali sila conmigo buen trabaho tayo na sir. Kaya si Akilan tayo sir, yo, mangguardia sir, benjutan tayo ng sweldo sir. Hamungan ta trabaho na Manila kay para pwede tayo idaminaan sir. Con gratitud asigun el familia Gonzales con el todo y ayuda kanila desde el gobierno y mga constituentes también, siendo no may asigun kanila deja hasta na mga jutay gastos. Na papel donde lista del mga bisita, ya puede mirar el news team desde diferentes mga lugar gali el quien personalmente ya extende condolencia y ayuda con el familia Gonzales. Este sábado a la 1 del tarde, Esperanza el lleva con Eleanor entierra aliparte na Kabaluay Cementerio. Albert Luna, Dateline Zamboanga.